Demokratiya ve milliy birlik künü Türkiyede bugün bayram. Üç yıl evel türkler devlet devrim ıntıluvına yol bermedi. O vaqıt, iyünniñ iyülniñ on altısına keçer gecesi 8000 arbiy akimiyetni zapt etecek oldı, lâkin muvafaqiyetsiz bitti. Prezident Recep Tayyip Erdoğannıñ çağıruvına biñlernen insan soqaqlarğa çıqtı. Biñden ziyade insan yaralandı, 250 insan canını berdi. Türkiyeniñ Tış işler nazirligi üç yıl evelsi yüz bergen vaqialar aqqında video levha çıqardı. Bugün bütün memlekette elâk olğanlarnıñ hatırasını añalar. 2016 senesi iyülniñ on beşinden on altına gece olğanlarnı bütün dünya köz etti. O vaqıt sekiz biñden ziyade arbiy, uçaqlar, tanklar ve silânı zap etip, devlet devrimini keçirecek oldılar. İyülniñ on beşinde aqşam matbuat vastaları basqı altında ükümet yurtta sulh konseyiniñ nezareti altına keçmesi ve memlekette komendant saatları kirsetilgenini ilân ete. Prezident Recep Tayyip Erdoğan acele şekilde tatilini toqtatıp, Marmaristen qaytıp kele ve vatandaşlarını isyancılarğa narazılıq köstermege çağıra. Devrimge qarşı çıqqan eali ve arbiyler arasında çatışmalar başlana. Eñ büyük çatışmalar Ankara ve İstanbulda oldı. O vaqıt 251 insan elâk oldı, 1500ge yaqın insan yaralandı. Faqat isyancılar ne orduda, ne de siyasetçiler arasına yeterli qadar destek alamadılar. Oğursız devrimden soñ resmiy akimiyet 99 generalını hainlikte qabaatlay. Türkiyede bu iş alâ daa taqiq etile ve alâ daa şübelengenler tevqif etile. Umumen biñlerce insanlarğa qarşı mahkeme davaları açıldı. Bu sebepten Recep Tayyip Erdoğanğa qarşı olğanlar onı böyle etip muhalifetni bastırmağa istegeninde qabaatlay. Ankara devlet devrimi ıntıluvında Fethullah Gülenni qabaatladı. Al-azırda o Amerikada yaşay. Türkiye defalarca ABD-den onıñ teslim etilmesini istegen edi, faqat Washington bunı qabul etmey. Gülenniñ özü ise devrimge alâqası olmasını red ete. Veronika İvaşenko, Zaman, ATR. Hatıra tedbirleri Türkiyeniñ Kiyevdeki elçiliginde de oldı. Diplomat, cemaat erbapları, diaspora temsilcileri elçilikke kelip, 2016 senesi olğan vaqialarnı hatırladı. Kelgenlerge FETÖ teşkilâtınıñ faaliyetinen bağlı film taqdim ettiler. Olarnıñ devrim ıntıluvına alâqası olğanında qabaatlaylar. Bu niye meydana geldi? Çünkü bu örgütün, bu şebekenin iç yüzü ortaya çıkmıştı ve gerekli tedbirler alınıyordu. Son olarak, son çare olarak böyle bir kanlı kalkışma teşebbüsünde bulundular. Fakat halkımız emniyet güçlerindeki ve silahlı kuvvetlerdeki gerçek askerleriyle, polisiyle tek yumruk olup bu teşebbüsü boşa çıkardı. Bunun karşılığında ağır da bir bedel ödedik. 251 şehidimiz, 2000'den fazla yaralımız oldu. Maalesef bu FETÖ'nün nasıl bir terör örgütü olduğu bizce uluslararası toplum tarafından hala tam olarak anlaşılmadı. Это был такой переломный период, когда люди показали, что самое главное это демократия. Они благодаря демократии смогли показать пример и другим народам, что если есть демократия, если есть порядок в государстве, то можно победить любое зло, которое есть в этом государстве. Üç yıl evelsi Türkiyede devlet devrimi ıntıluvı neticesinde elâk olğan insanlarnıñ hatırasına Kiyevdeki nebatat bağçasında 250 gül oturttılar. Bu aktsiya Kiyevdeki Türkiye elçiligi ve TİKA teşkilâtınıñ destegi ile keçirildi. Bağçada hatıra köşeni Türkiyeden kelgen studentler abadanlaştırdı. Çeçekler Türkiye bayrağı kibi eki tüste oturtıldı, qırmızı ve beyaz. 15 Temmuz bize Türkiye'ye planlanan hain bir darbe girişimi nedeniyle hani bizim için çok büyük bir olay aslında. Çok büyük hani kayıplar yaşadık, şehitlerimiz oldu, 250'ye yakın insan kaybettik, şehitlerimiz hani onları anmak bu aslında bizim için çok önemli. Hani eğer darbe gerçekleşmiş olsaydı Türkiye'ye hani demokrasiyi kaybedebilirdik. Birlik beraberlik ruhuyla beraber.